a short stream before I go to work. But let's just kill some time. So. To go to Nakano, right? Let me just double check again. Oh no, I have to go to Hacker Forum. Okay, never mind. Okay. I got a new URL. Hacker form. Okay. This place. I haven't been back here in a while. Okay. All right. What was that? All right. That didn't lead me anywhere. All right. Let's get out and ask Mirai again. Okay. Could have done without that. What a waste of time. What the hell? Battle for Digimon. Okay, so I guess it lead up to this freaking quest. Memory up. Yay. Okay. Okay. Game freeze for like a second there. What the hell? God damn it, no!
Please don't let me decide. Is there a way to somehow resolve this? I hope the story take it that way. See ya. Back to hacker form again. Free area, okay. Nope, nope. Didn't mean to do that. No, I would like for them to treat Digimon as a living thing, but still, you know, treat them in a more humane, like, I don't know, pet, I guess? Is that basically pets or partners? Yeah, no?
guess I'll save first just in case. Where do we need to go? I think I have to go to Echo Forum. Wrong place, sorry. I mean, I have decided, but I don't know if that's the choice given to me. Okay. Okay, so I don't have to fight if I just like did 781. Okay. I mean, I don't remember getting EXP from doing Domination. So I guess I'm not losing out on anything. I mean, the only thing I lose is probably that black market. Yep, it's gone. Didn't get anything good from there anyway, so whatever. Doesn't matter. Although memory up is amazing. Save. くそ。
Mataka. Mishima Ryuji da na. Nore. おかげでこうして先手を取れたんですもの。上白が警察上層部と結託していた証拠、そんなものを公表されたらさすがの私も絶対絶命だもの。ほんと間一髪、みんな龍二君のお手柄よ。この間やってもらった亡き上白前社長派閥の重役たちと不正企業との癒着、その証拠の捏造工作も功を奏して邪魔者はきれいさっぱりいなくなったし、データ改ざんの痕跡をあんなに巧みに消しちゃえるなんて、ユージキュー最高にクールよ。 ザクソンから離反したハッカーに資金援助していたのもあんたか。 何のことかしら。 デモンズがあれだけ急激に力をつけたのは何か後ろ盾を得たからだ。内部分裂でユーゴの意識は一瞬だけでもあんたから離れ隙ができた。あんたは何人のハッカーを抱き込んでいるんだ。 Give me one moment. でも抱き込むなんて直接的なことはしてないわよ。もっと間接的に人を操る方法はいくらだってあるんだもの。そうだわ、そんな優秀な龍二君に次のお願いしちゃおうかしら。近々ザクソンがハッカーを集めて 大規模な活動をしようとしているらしいの。あなた、それに参加してきてちょうだい。何の意味が。こちらにとってまずい展開になったら止めてきてほしいのよね。何せあの子たちの狙いは
あのアンダーゼロみたいだったら。わかるでしょ？アンダーゼロはエデン有史以来のデータログが集積された場所。余計なものを見られるとまずいことになるんじゃない？わかった。お願いね。心配しないで。この仕事が無事に済んだら今後の妹ちゃんの治療費の心配は一切しないでよくなるから。察しがよくて義理に熱くて頭も回る。でも不器用よね。それも危険なほどに。いってらっしゃい、リュウジキュン。もうすぐ何の心配もなくなるわ。永遠に。らしくないぜ、リュウジ。ほんと。らしくね。ちとぜ。俺は何も変わってない。変わったのはお前だ。少し前のお前ならすぐにでも気づいたはずだ。いつからだ？前から薄々おかしいとは思ってた。お嬢の膨大な治療費がどこから出ているのかとかさ。でも決め手になったのはこの間のハッキングだ。あいつがお前の様子がおかしいって俺に相談してきた。見ていたのか？ああ、さっきの話も。悪い。俺、お前の苦労に気づけなかった。お前ら兄弟の一番近くにいたのは俺なのに。本当情けないが、リュウジ、これからは俺も力を貸せ。だから、これ以上あいつらに関わるのはよせ。奴らはハッカーを使い捨ての駒にしか考えていない。お前だって、いつそうなるか。ダメだ。リュウジ！恨み事なら好きに言え。俺は何も知らないお前らに。汚い仕事の片棒を担がせたんだ。なことどうでもいいんだって。俺は何を言われようと神代と手を切るつもりはない。エリカの治療には絶対に奴らの力が必要だ。絶対ってなんだよ。他にも手はあるだろ。他の病院を探すとか。エリカは長くない。神代の治療が命綱だ。たとえどれだけ汚いものであっても。I wonder how many chapters there is. Fuck, research USB. I don't need it.
Oh, that's a lot of quests. Let's see what we get this one. Oh, memory app from a 1-star. Holy shit. Mr. Navid again. No, bro. Okay. I have to like walk around looking for Mr. Navid. Fuck. It's behind you, man. Right behind you, dude, what the heck? Not here. I mean, am I supposed to go up another floor? Let's go up another floor. He's so fucking close. seriously, what the hell? You're following.
맞아요. 응. What happened to you? 지미 캔, but I don't know about that steel one and the jumping one. 노, it's not over. That foreshadowing. Definitely not over. 카푸데 히스레이레, of course. God dang it. Where would that be? Which way we would talk? Oh, look, something useful. Are we just giving up balloons? I don't even fucking know. one second.
That's an interesting job. They're just gonna left that there? What the hell? Wait, what? Why is there no hole to put your head in? Delicioso. Zaxxon no Kuron. エデンにあるすべてのハッカーに問う。君たちは自由か。何者にも侵されず、何者にも干渉されず、何者にも監視されない。そんな自由が今のエデンに存在するか。エデンの前身であり、我々ハッカーの発祥の地でもある聖地アンダーゼロ。そこはこの電脳世界の創造主が理想とした空間であり、今よりもはるかに自由で解放された場所であったという。しかしそのアンダーゼロはエデン発足と同時に接収されて、情報制御を司る無人のサーバーとなり、今では世界最高レベルのセキュリティが施された単なる要害となってしまった。アンダーゼロは、我々の理想郷はエデン最古のサーバー、バルハラサーバーの中にある。我々ハッカーの手で我々の理想郷を取り戻すんだ。エデンに新たな秩序をもたらすために、この監視と干渉に満ちた欺瞞だらけの自由を打破するために。我々ザクソンは今より聖地アンダーゼロの奪還を宣言する。志を同じくする者がいるならば目指せアンダーゼロ。いきなり何言い出すんだあいつ。アンダーゼロだって。この祭りはクーロンの歴史に残る大事件になりますよ。アンさんらも安城キバリーや。フェイ、ザクソンは何考えてんだ。アンダーゼロに手を出すなんて。お前ら内部分裂でごたついてたばかりのくせに。だからこそや、今こそザクソンの実力を空論中に知らしめる必要がある。これが成功すればピーピーうるさい小バエも少しは静かになりますよ。それならなおさらあそこはやめろ。あのセキュリティはハッカーがどうこうできるもんじゃない。そら、アンさんがロートルなハッカーはそうだったやろうな。でもあいにく街らにはデジモンプログラムがある。アンさんらの時とは気概も実力も違う。That's surprising that Eater hasn't been mentioned in a really long time. おじけづいたなら参加しなけりゃええだけの話どす。言ってくれるよな。一
一つだけ教えろよ。本当に攻略だけが目的なんだ。いや、なんでもない。悪い、ちょっと先に店に戻ってるわ。お前、間違って参加しようなんて思うなよ。なんや、張り合いのない男だしな。どないするつもりや。あの男の言うことを聞いておとなしくしとるつもりですか。周りを見てみ。ユーゴの演説、俺鳥肌立っちまった。すっげえな、ハッカー総出であのアンダーゼロを落とすなんて。俺絶対参加するぜ。ここで実力を示せば一気に名も上げられるしな。クーロンや他のチームもどこもここと同じ様子や。アンさんが一人前のハッカーならアンダーゼロへ挑む意義が理解できるはず。ユーゴハの言葉はアンさんのここにも響いたはずだせ。よっ、この前置き去りにしてくれた罰だ。Kカフェでなんかおごれよ。冗談だって、そんな落ち込まなくても。なんかあったのか。話聞くぜ、Kカフェで待ってる。なるほどな。言いにくいけどさ、リュウジってやつなんかあくどいことでもやってたんじゃないのか。そうじゃなきゃお前に話すはずだろ。言えないってことはつまりそういうことさ。なあ、もうハッカーチームなんてやめろよ。このままじゃお前まで悪事に巻き込まれる。あいつらお前の弱みにつけ込んでお前をいいように使っているだけだって。結局お前のことも信用してなかったんだ。お前に打ち明けないのが何よりの証拠だろ。そんなに落ち込むなって。なんか俺がいじめてるみたいだろ。そうだ、ここは俺がなんかおごるよ。だから元気出せって。ほら、何がいい？それじゃあ気分転換に本屋にでも行くか。それともフィギュアショップとか。俺としては本屋に SF 小説を漁りに行きたいけど、お前漫画とかのが好きだもんな。中野なら気分転換し放題だぜ。な、どこにでも付き合うからさ。
俺と話したら元気が出てきた。それなら良かったけど。あのさ、実は。Why are you blushing? お前に聞いてほしいことがあるんだ。実は俺。どうした？顔色変えて。Kからのメッセージ。おい、俺にも見せろよ。保坂って次のターゲットか。これ個人がデータを管理するためのファイルサーバーみたいだな。どうする？って決まってるか。行くんだよな。だろうと思った。今度は俺を置いていくなよな。滋賀の時は何もできなかったけど、今度こそお前と一緒に戦いたい。俺なりに準備をしておいたんだぜ。そうじゃなくても立派にコンピューターカウボーイなんだ。What? コンピューターカウボーイ？ What the hell was that? 何ってお前に貸しただろ。うん、お前な、人がせっかく貸したのに。まあいいや。なあ、連れて行ってくれよ。俺もお前の役に立ちたい。I feel like maybe he is K. 俺たち親友だろ。サンキュー。それじゃあ行こうぜ。I don't know. Just a wild guess at this point.何しに来た、サナタ。ユーゴの演説聞いただろ。それがどうした。どうしたじゃねえよ。アンダーゼロがヤバいのは俺たちが一番よくわかってるじゃねえか。力を貸してくれリュウジ。ダチが巻き込まれそうになってんだ今。他の仲間にも声をかけてる。柔道の元メンバーにさ、ハッカーたちを止めるんだ。手を貸してくれ。お前に呼ばれて集まったのか。ああ、少ないけど何人かは来てくれることになった。頼む、ここでお前と千歳に来てもらえれば百人力だ。俺のたち、ちょっとつうかかなりバカなんだけど、巻き込まれんのを黙って見てるわけにはいかねえんだよ。俺がお前に戻ってきてくれと頼んだ時、お前はどうした。やりたきゃ一人でやれ。許しちゃもらえねえってわけか。わかったよ。I'm right here though. Why can't I hear it? Didn't really fight anything, so I guess nothing has changed yet. Do I take my case right now, or is there something else I can do?
Alright, Hosaka server. Why did I forget? I already forgot about it, god damn it.狩りの犯人ってのはマジみたいだな。これだけのアカウントをしまい込んでるなんて。え？お前のアカウントもあるかもしれないって。そうだな、これだけ広いんだ。どこかにお前のアカウントもあるかもしれない。探そう。なあ、こうしてると小さい頃みたいじゃないか。覚えてないか、よくやっただろ、ヒーローごっこ。公園とかで悪の親玉を探して走り回ってさ。お前だけだったよな、子供の頃から俺のことをからかったりしなかったのは。他のやつらみたいにチビとか女みたいとか言わなかったって。But I do. You look like a girl. 実は今の状況が嬉しいんだ。そんな顔すんなって。だってさ、まるで俺たち対等みたいだろ。おっと、道が二手に分かれてるな。長居するのは危険だし、二手に分かれようぜ。通信で連絡を取り合おう。気をつけろよ。Which way am I supposed to go? なんとかなったね。Not a lot of money increase, I don't think. I mean, really, really minimal increase, it feels like. Oh, OP!Go to the next part, let's backtrack and I wanna go to the other side. God damn, who's calling me? Sorry, phone call, be back.
Alright, we're deleted. Backtrack to the other side. Really?
アクク開始だ。Hit my Pokemon. Yep, good. Fucking tangy as shit, man. What the hell? I don't get it. Why is it so tanky? みんなのおかげだよ。Porcupine one. Hack. 開始だ。みんなのおかげだよ。Change him because I probably don't want him as searcher, spirit human, or like flame. Anyways, let's change the type that we have. Okay. おいおい、もう帰っちまうのか？ハロー、侵入者くん。人のサーバーに乗り込んできておいて挨拶もなしか？礼に知らずなやつだな。そうさ、お前どうやってここのサーバーの URL を手に入れた？ここは俺の聖域なんだ。勝手に入ってもらっちゃ困るんだよ。ここまで来たなら見ただろ？俺のコレクションの数々をさ、あれはみんな俺が買ってきたアカウントだ。俺は趣味でアカウントを集めてるんだよ。俺は昔から人間観察が好きでね、仕事でエデンに来た時にと思いついたので、現実で人間を見るよりもエデンアバターを見る方が
個人の特徴がよりよく観察できるってことにね。それから暇を見つけてはいろんな類の人間のアカウントを集め始めたのさ。子供から老人、男から女、職業柄、あるいは精神の熟練度なんかも判断してね。ここはいわば人間の博物館、俺所有の美術館ってわけ。そんな顔するなよ。これでも俺は重宝されてるんだぜ。アカウントを利用して金を稼ぐ輩にとっちゃ俺ほど腕のいいハンターもそういない。飽きたアバターはそういう奴らに売ってやれば俺の懐も潤うってわけだ。ん？そういやその顔見覚えがあるな。なんてアバターだったかな。そうか、思い出した。数ヶ月前に俺が買ったやつか。わざわざ自分のアカウントを取り返しに来たってのか。確かお前はただの高校生だったはずだろ。成績も中の下、家庭階級も友達の数や運動神経も普通の、取り立てて何の取り柄もないどこにでもいる一般人だったはずだ。それがまさかわざわざハッカーになってまでアカウントを取り返しに来るなんてな。こりゃすごい。残念だったな。お前のアカウントはもうとっくに売り払ったよ。あまりにも平凡だったんでね。すぐに飽きちまってさ。誰に売ったかも覚えてないな。ひょっとしたら今頃えげつない犯罪行為に使われてるかもな。俺とやるってのか。いいね、お前面白いよ。こうして話していたらまた改めてお前のアカウントが欲しくなってきた。もう一度、また何度でも買って俺のコレクションに加えてやるよ。面白いアカウントになったじゃないか。God dang it. No. Itche. Shit, she's like buffing to all hell. Drama. Ow! Holy shit, let's heal too, god damn it. He would have died. Seriously. Thank you.
Very out of SP. Holy shit. That's a lot of XP. Level 64. Pretty close. 10k more EXP. Multi button. Oi! Daijoubu ka? Ah, ore ga yatta. やってやったよ。あいつのアカウントぶっ壊してやった。アカウント破壊なんて初めてやったけど、うまくいったよな。これでようやくお前の敵が取れたよ。俺とお前でついに犯人を倒したんだ。お前の人生めちゃくちゃにしたやつだぜ。これだけやってもまだ物足りないよ。なあ、アカウントも取り返せたんだよな。もう売り払われた後だった？ってことは、 See, that he knew. Like, I have a feeling that he knew. ごめん、俺お前の敵を撃とうとして頭に血が上っちゃって。 He probably eat a K, or no. そうだな、俺も一緒に探すよ。 なあ、さっきカフェで言いかけたこと話していいか？ここに来て分かった。やっぱりお前は俺のヒーローだ。俺、お前と一緒にエデンの最強になりたい。全ての発火を導くもの、ヴァンガードになりたいんだ。エデンに落ちてる古いデータファイルで見たことがあるんだ。そういうハッカーの称号があるって。それは レジェンドともギークとも違う、一人で頂点を極めるんじゃなく、多くのハッカーを導くことができるもののことなんだ。でもこの称号にふさわしいやつはめったに現れない。そのせいで称号自体が廃れてしまったらしいけど、シガやカヤバ、ホサガを見てわかっただろ。ハッカーみんなろくなやつらじゃない。どいつもこいつも犯罪に走って、 俺たちみたいな弱いやつから搾取することしか頭にないんだ。でも俺とお前なら真の正義のハッカーを目指せる。俺と一緒にエデンでそういうハッカーになってほしい。本当の意味で俺の相棒になってほしいんだ。なんでだよ。今の自分はフーディエだから。 あいつらのこと。そう、だよな。お前ってそういうやつだもん。<笑>ああ、ひでえの。これ言うの結構勇気いったんだけどな。冗談だって。ちょっと困らせたくなっただけ。これからも俺とお前が親友なのは変わらない。 Make him look like, you know, like a bad guy. Because like, oh, that mystery person was thinking. See? Now, there's this. Oh yeah, いいのか? このまま行かせちまう。うるさい。 いいわけないよな。本当は悔しくてたまらないはずだ。俺には聞こえるぜ。
配信しろよ。お前の願いはすぐに叶うぜ。叶えてやるんだ。ところで何やってんだ俺。くそ、これじゃリュウジからもあいつからも逃げてるみてえじゃん。でも会って何を話せばいいのか分かんねえっつーの。お前ひょっとして俺を慰めてくれてんのか。なんてな、ただのプログラムが勝手に。変なこともあるもんだな。そういやお嬢のワームモンも変わってるもんな。分かったよ、少し頭を冷やしたら帰るよ。ここちょっとした思い出があるんだ、俺とリュウジ、それにアラタ3人で初めて大掛かりなハッキングに成功した日にここで柔道を作るって決めたんだよ。楽しかったよな、あの頃は。柔道でバカやってレジェンドにまで上り詰めて、一体どこから道を間違えちまったんだか。ハッカーチームを作りたいの、お兄ちゃんを説得するの。ああそういや、お嬢に頼まれたのもここだったな。お嬢、言えねえよ、リュウジがあんなことになってるなんて。Here comes another annoying plot. What now?それで私たちに黙って小坂を倒しに行っちゃったんだ。ふーん、エリカもずっと小坂のこと調べてたんだよ。だから抜け駆けされちゃったみたいで寂しいんじゃない。言わなくていいから。あと別に寂しくない。え、でも新宿で倒れちゃった借りは返したいって3日前に考えてたよね。4日前はレメタンで叩いたことまた気にしてたし、5日前は言わなくていいってば。あ、ごめん、ワームモンの代わりについ。え、じゃあそっちにいたら私がやられてたの。借りを作ったとか別に思ってないから、君があんまり無謀だから呆れただけね、お兄ちゃん。そいつの問題だ、俺たちがとやかく言うことじゃない。アカウントはどうするつもりだ、まだ探すのか。小坂のアカウントが消えている以上追跡は難しいぞ。アンダーゼロに行けばいいんじゃない。ザクソンはみんな目指すんでしょ。エデンのあらゆる録画残ってるって言うし、あそこならダメだ。あそこにはアンダーゼロには近づくな。お兄ちゃん、アカウントは何か別の手を使って探せ。いいな。怒られちゃった。リュウジどうしたの。千歳もちょっと前から姿が見えないし。何かあった。Just below zero. So we're going to under zero now. Stop giving me research, Guzzi. God damn it. I'm tired of this. こんにちは。突然だけれど、少しいいかしら。
あの子に頼んでもよかったのだけど、それだとつまらなくなりそうなのよね。なんでもないわ。私が手を借りたいと思った時、あなたの顔が浮かんだの。これも運命の導きのはず。依頼で出しておくから、時間のある時に確認してちょうだいね。I have the recovery just in case. If I have any. Hmm, we'll sell that here. God damn it. Hmm. Bank expansion drive? Bank? We up. Sorry, let me do this one first. Because memory up. さあ、行こう。Seriously. みんなのおかげだよ。
パック開始だ。いっけいっけなんとかなったね。Here, you know, but not here either. What the hell? Am I sleeping right? さあ、行こう。Can I run? 僕たちじゃかなわない。Is it Kowloon level 4 or under Kowloon level 4? Am I in the wrong place? Yeah, it's Kowloon level 4, which is where we are. Is there a corner that I missed? さあ、行こう。
なんとかなったね。Right there. God damn it. Maybe we saw that. It's right there. Hack. Kaishi da. Konna hazu de wa. God damn it.行け。みんなのおかげだよ。さあ、行こう。さあ、行こう。Backtrack a little bit.
Digimon. Digimon for delivery. He's weak. Memory up is amazing. Almost like drug. True energy of the delivery point. いらっしゃい。そろそろ来る頃だと思っていたわ。早速依頼の話に移りたいのだけれど、これを見てちょうだい。あなたに集めてきてほしいもののリストよ。何度か似たような依頼を以前受けたことがあるですって。それもお見通し。言うなれば
あなたはこういった依頼のプロ。安心して任せられるわ。これらの食材にはちょっとこだわりがあって、単純にスーパーでまとめ買いできるものじゃないの。一つずつ入手先が違うから、買ったらその都度連絡をちょうだい。次の食材の入手先を教えるわ。She bought each one in a particular place. What do you mean by that? Are you まずは比較的入手しやすい粒あんね。300グラム。お店は新宿の繁華街に行く道の手前にあるわ。これを渡せば引き換えられるはずよ。それじゃあハッカーさん、お使いよろしく頼むわね。新宿。Wonder which way is faster. Probably this way. Confectionary store. Is that...Wait, what? Oh, okay. What? Oh, okay. I should have sold the tickets. Should I remember all those details? okay, going this way. Let's go down. Yay, go to Akihabara now. Right up there, I guess.Ah, look at that. Oh, the recovery items. What I need. A couple of these. Probably don't need the boots. Alright, good for now. Make it easier. I don't have to remember detail. I just kind of gave it to me. Wait, what? Ikekuro. Why? That is so not fair. Like, why do I have to? God damn it! Give me the item then, please.I just need two more tacticians. You just won't give it to me. Hello.
though. SPA is pretty good. Oh, I have two already. What? Oh, I get two, I guess. Sorry. Attack C is all I have. Get it? That handy place, maybe? I mean, it's not. Oh, well. Exclamation mark. Not a very lucky day when it's the last one that you get, okay? Secrets. Sakura. It's like an excuse for us to just unlock all the other place. Don't even like tie with any kind of story. I'm like, just run errand for us and it will just unlock everything for you. I feel like it would be a lot better if he's actually talking in Japanese and we can actually hear it. I'm pretty sure it would be some funny accent. So maybe a Kansai Ben. But yeah, what exactly are sea grapes anyway? Green caviar. Okay. Seaweed. Green caviar is supposed to be fish eggs. Going, yeah, blah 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 blah. I shouldn't have asked. Okinawa. See? He would probably be from the Okinawa and have that accent. But we can't actually see that here in English because, you know, English sucks. Digimon sailing spell. Okay. Server. Really? That's the best server name you can think of. I have to go back to Osaka Silver one more time for like the other side. Everything is red. None, good. Oh my god, what? Wait.
ハック開始だ。Did no damage. She's gonna suck too. Wait. Okay. What is this? Hack. 開始だ。みんなのおかげだよ。You know what? Let's just keep going. I just want to make sure I'm not missing anything. Okay. So we need to be into the same place. Oh god damn it, I'm just right there! Special hacker discount. The Robros. I feel like the Japanese name probably would be something like, I don't know, something brothers. Would that be? It's not Andy. No damage. Is like too overpowered for like everything I ever run across. That's fucking ridiculous. おかえりなさい。上出来よ。あのお店、ご主人がハッカーだったのね。それにしても、あの明太屋のサイト、よく考えられていると思わない？
サーバに自身のデジモンを置くことでサイトのセキュリティシステムを強化するだけでなく、戦うことでデジモンを鍛えることも、ハッカーたちと触れ合わせて心を育てることもできる。デジラボにも通じるところがあると思わない？一度ご主人に会ってみたくなったわね。それじゃあお願いしていた食材をいただけるかしら。粒あん、リンゴ酢、首根酢、ingredient from the real world to a digital world. And I don't know what the hell she's going to do. 依頼はこれで完了とするわ。いい働きをしてくれたお礼に、今度報酬とは別で美味しいコーヒーをご馳走してあげる。いつかの未来であなたが感動に打ち震える姿が見えるの。Please don't be from her, please. Not the detective, but all me.Oh no! こんにちは。ご機嫌いかがかしら？おや、珍しい客だな。その様子だと、いい食材が手に入ったのかな？ご名答。さすがは探偵さん。Oh no, please don't tell me. Did you put all those ingredients in the freaking coffee? これはどれも質のいい食材ばかりだな。Oh boy. 提供感謝するよ。これでまた私の研究が進むというものだ。会心の策ができたらご馳走するとしよう。ええ、とっておきを楽しみにしているわね。That's some fiery combination. ああ、帰ってきたか。少し待っていてくれ。それで頼まれていた依頼はすべて解決できたのかな。うん、それは素晴らしい。立派な助手のために所長自ら心尽くしのもてなしをしようじゃないか。新作の極上明太マヨコーヒー、粒あんと海ぶどう添え、粒々の食感が楽しい一品だ。隠し味に使ったリンゴ酢の甘酸っぱさでとろける風味に刺激が加わり、心地よいハーモニーを奏でる。Who in their right mind would drink that kind of coffee? 言うまでもなく渾身の策だ。さあ、いつものようにいい飲みっぷりで言ってくれ。そうか、倒れることに義務ということだな。さすが私だ。I don't know how you okay after drinking that, Kyoko-san. すまねえ、ハッカーに拉致られた。悪いが、お前一人で来てくれ。場所はクーロンだ。すまねえ、余計なことは話すなって言われてるんだ。リュウジとお嬢にも他言無用で頼む。切るぜ。Didn't give me the chances.What email? Oh. I don't really get this answer sometimes. Is the localization team is actually doing it correctly? I feel like it's a little bit weird.
you could explore. さあ、行こう。いっけー。さあ、行こう。みんなのおかげだよ。このうまきをならまにファチェスパンロトン。ノック。ハック、開始だ。みんなのおかげだよ。My Slayer Dragon is just gonna be stuck there. Because his next one is just Examon. さあ、行こう。シーッ、シャオディーだ。No counter for you。Oh shit, I'm going all the way back here.
damage dealt by light and dark skill. It doesn't have a light and dark skill at all, what the crap. That's supposed to be a matador? It doesn't look like matador to me at all. What the hell is that? Maybe 40. Ah, Goromon, what can it be? The fuck is this? Never seen this one before. What? Catch mommy one. That is amazingly lame. Oh, now I think about it, I unlocked the code. Where do I get my items? Let me look it up real quick. Once I finally put in the code,
Oh. It's our clothing item. See, let's watch this video real quick. So, hold on 1 second, let me go to the game. I already put the code. Okay, let's go to add on. Alrighty. Unlock everything. Friendship, no, I don't need that. But I'll take it. Give me the tactician USB, please. God damn it. Sick of this. So fast. Hack. Kaishi da. God damn it, I missed out on the one memory up. Why is it that? Why did they make that missable? Why? What the crap? I already saved it. Whatever, fuck it. さあ、行こう。Nope. Hit the wrong one. Nope. God damn it. Ikke. Minna no okage da yo. Cam USB, what? That's... Never thought there's an item like that. Although cam is really easy to get though. Ooh.
That hurt. A lot. さあ、行こう。Oh my god, it's so long. ハック、開始だ。みんなのおかげだよ。So many of them. さあ、行こう。What? One EXP to next level, what the crap, come on. One, look at that shit. Digimon can now become the
pour que tu... Why the bad guy looks so unremarkable? Wait. Nokia? Melon but not butter. Ah, melon melon をかけてメロンパンって言ってみたけど、今食べたいのはどっちかっていうとくず餅とかそっち系かな。Are you explaining which one you wanna eat? God damn it! さあ、気を利かせてくず餅を買いに行ってくるがよいぞよ。黒あ、そういえばさ、くず餅ってさ、きな粉多めの方が好きな人が多いけど、私は断然黒蜜派なんだよね。きな粉が多すぎるとさ。誰かと喋りながら食べるとき笑ってきな粉がバグってなっちゃうじゃない。そんで服とかテーブルがきな粉だらけになってさ、黒蜜多めにしておくとそのあたりも緩和されて最高に美味しいんだよね。あ、そういえばくず餅といえば関東と関西で色が違うんだよね。関東は白くて関西はちょっと透明なの。あれなんでだろうね。私はどっちも好きだけど原料違うの。あ、アッキーノさん、話が脱線してます。おう、やっぱ無限です、keep going。 はうわー、ほんとだ、くず餅話に花を咲かせてる場合じゃない。誘拐だよ、誘拐。ふふふ、よし、仕切り直すよ、みんな。おう、ごほん、おう、ほっほっほ。こんなところまでのっこのっこと一人でやってくるとは、なんともまあ、愚か者よの。その気合とモブ顔は褒めてやろうぞよ。なぜならば、貴様の大事なフレンズを誘拐したのは悪逆非道と悪名をそどろくハッカー誘拐組織ブラックリベリオンズ。ブラック非道、そのリーダーたる悪の女王にして花と、あと、ああ、もう何でもいいや。ヘルアッキーノ様だからじゃん。無音ひょっ、ほーら、ガンマ妻を叫び絶望に震えるがよいぞよ。わらわの美しさにめんろめんろになり、夕張メロンパンでも買いに行ってくるがよいぞよ。あ、めんろめんろをかけて Why are you repeating this again? 食べたいのはどっちかっていうとくず餅とかそっち系だよ。ぜひとも気を利かせてくず餅を買いに行ってくるがよいぞよ。あ、あれってさ、きなこと餅の方が好きな人多いけど、私は断然黒蜜派なんだよね。きな粉多すぎると誰かと喋りながら食べてるとき笑ってきな粉がバワブってなっちゃうじゃない。そんで相手の服とか相手のテーブルとかがきな粉だらけになってさ、黒蜜マシマシにしておくとそのあたりも緩和されて最高にデリーデリシャーな。
そういえば、クズ餅とあれなんだ。あ、あっ、はわー、クズ餅話、よし、おえご、おー、こんなと、だが、なんでこの人は見えます。無王、ほーら、わらわの、あ、め、ぜひとも、あ、あれってきなこを武装で、黒蜜も。Really? Oh my god. Okay, fine, I'll stop it.話を先に進めてくれって？うわぁ、くず餅話に花を咲かせている場合じゃない。おっほ、よくぞ話を元に戻したの、チャレンジャーよ。よほどわらわを守護する闇の獣とその牙を交えたいと見える、その意気やよし。ならばその願い叶えて信じよう。いでよ、地獄の365丁目より生まれし獣たちよ。Prehistoric dark beast. What? くっくっく。自分がどういう相手に仲間を奪われたかようやく分かったようじゃな。だが今さら後悔しても後の祭りのずんどこ節なのだ。ではこれより身の代金の話に移るぞよ。大事な仲間を5体満足で返してほしくば5000円を差し出すがよーい。くっくっく、どうだ。I have 100k。 ちといない金額であろうぞよ。アッキーノさん、その額だと多分払えちゃうんじゃないですかね。え、嘘、学生さんに5000円はきついでしょ。社会人でもきつい人はきついって聞くよ。でも5000円とかしょぼすぎっすよ。もうちょっともらっとかないと。やすすくん、100ポイント減点。考えても5000円あればアグモンやガブモンに行ったでしょ。あたしたちはテイマ、ハッカーとは違うって。ハッカーにはデジモンはただのデータだってバカにしてろくにご飯も食べさせないやつがいるけど、あたしたちは違う。デジモンの生活の質BBQ を高めることもまた私たちテイマーの大事な使命なのである。さすがっす、アッキーノさん。それを言うなら BBQ じゃなくて QOL っすけど、クリスピーオブライフっすけど。そうよ、そのクリスピーオブライフを高めるのは何が必要だと思う。金よ、テイマーには金が必要なのよ。愛を維持するのだって金が必要なの。私たちはそんな時代に生まれてきたのよ。この世はポイズンなの。すいませんした。自分が間違ってたっす。俺バカだったっす。これから心を入れ替えるっす。むしろ俺がアッキーノさんに5000円払うっす。払わせてくださいっす。分かってくれて嬉しいよ、ヤスス君。その成長に1億ポイントプレゼントだ。やったっす。アッキーノさん、水差すようで悪いんですが、やっぱりあんまり少額だと迫力ないですよ。一応誘拐ですから。え、あ、そっか。あ、じゃあ1万円にする。せめて2桁で。10万。もらえないよ。私お年玉だってそんなにもらったことないもん。さすがにかわいそうだよ。ロキア、10万円ってそんなに大金なのか。そうよ、何せ10万円あれば極上肉が10個も買えちゃうのよ。10個も、さすがにそれはまずいよ。でしょでしょ。うん、よし、やっぱお金はやめよう。待たせたわね。OK。 そうかそうか、金は用意できないというのじゃな。大切な仲間を人質に取られておきながらその強気な態度、わらわもなめられたものじゃ。ならば力ずくで取り返してみるがよいぞよ。Oh my god. 開始だ。
Seriously, what the hell? ちまったよな、この誘拐な。実は俺のいたずらなんだ。エデンでお前と別れたから店にも居づらくてさ、 行くところなくてうろうろしてたんだ。そしたらこいつらと会って意気投合しちまって、お前を呼び出すのに千歳ば言ってもらうことになった。びっくりさせてごめんね、千歳の後輩くん。私シラミネノキア、テイマーチームジベリオンズのリーダーだよ。この子たちはアグモンとガグモン、私たち運命の合体。よろしく。 ねえ、ちとせ、もうおしまいはおしまい。ああ、案外だな。お前らのおかげで助かったぜ。<笑>よくわかんなかったけど楽しかったね、ノキア。うん、名演技だったよ。アグモン、ガブモン。俺、君どこかで、あ、思い出した。ほら、アグモン、この人 クーロンで怖い人に追いかけられた時に助けてくれた人だよ。ああ、本当だ。僕、ずっと俺がいたかったんだ。あの時は助けてくれてありがとうね。ありがとう。そっか、君がアグモンとガブモンを助けてくれたんだね。私からもお礼を言わせて。君が助けてくれなきゃ私だってアグモンとガブモンに会えなかったんだもん。 それにしても見事に騙されてくれたわね。本当に誘拐だと思っちゃったでしょう。いや、多分最初からバレバレだったと思うっす。アッキーノさん大根役者すぎっすから。ウッドだ。ハリウッド女優バリでオスカー賞確実もんの演技だったよね。ハリウッド女優、オスカー大根役者ってな、それ美味しい。 食いしん坊なんだから。な、変な奴らだろ。でも、こいつらのアホなノリのおかげで、だいぶ気が楽になったんだ。迷ってたんだよ。お前に、リュウジのことを話すかどうかさ。でも、知りたいだろ。そうだな。これ以上黙ってるわけにもいかねえよな。俺も腹をくくるよ。 あいつはな、神城と裏で組んでいたんだ。この間のサーバーへの侵入、あれも神城の指示だった。ユーゴからの依頼を片付けると見せかけて、
リュウジは俺たちが狙っていたデータを削除していた。もしかしたらこれまでの依頼もいくつかは神代の指示だったのかもな。手を引くよう説得したけどダメだった。あいつはお嬢の治療費を肩に汚れ仕事をやらされている。お嬢の命がかかってんだ。チームを抜けるってわけじゃないんだけどさ、俺リベリオンズと一緒に行こうと思う。リュウジは岸辺からの指令でアンダーゼロを目指すつもりだ。だから俺も行く。何かあった時にあいつを止められるように。リベリオンズの奴らもアンダーゼロ攻略を目指すって言うんだ。だから便乗させてもらう。ノキエたちが巻き込まれんのも見捨てておけねえしな。こいつらまだできたばっかりのチームでやってることはめちゃくちゃだし、なんかほっとけないんだ。心配しないで後輩くん。千歳と龍一くんの仲直りが成功したら、千歳はフーディエにちゃんとお返しするからSorry。 そりゃ千歳がチームに入ってくれたらこれ以上ない戦力だけど、よそのチームのハッカーを奪うのはマナー違反だしね。だから安心して。ねえねえ、千歳って元柔道のハッカーなの？ああ、そうだぜ。俺たち柔道の噂を聞いてリベリオンズを作ったんだよ。千歳はノキアたちの先輩だね。そうなのか？なんか嬉しいな。今はこんな感じだけど、俺なんかでよけりゃ何でも教えてやるぜ。ほんと？それじゃあね、人間の世界で一番おいしいご飯って何？飯の話かーい。俺も知りたい。牧場肉よりおいしいものってあるの？もうアグモンガブモンってばお茶目なんだから。でもこんな機会めったにないから、龍蔵くんが見つかるまで千歳からいろんなことを教わっておこうね。任せろよ。あと俺のダチの名前はリュウジな。さっきから微妙に間違えてんだよ。というわけだ。お前は店に残ってお嬢のそばにいてやってくれよ。リュウジのことはまだ話さないでくれ。悪いな、そんな役回りさせちまって。うんな顔すんなって。このモブ顔、お前がそんな顔しても生えねえぞ。心配すんなって。終わったらすぐ戻るよ。あの兄弟の面倒新人に押し付けるわけにもいかねえしな。That was a long story. I'm already late for work. そうか、千歳はそいつらと言ったのか。お前はどうするつもりだ？俺が神代と組んでいること聞いたんだろ。お前も千歳のようにチームを抜けるか？何を言われても俺は神代と手を切るつもりはない。エリカの治療には神代の岸辺の援助が必要だ。エリカ、やっぱりそうだったんだね。少し前からなんとなく気づいてた。お兄ちゃんが私のために危ないことしてるって。もういいよお兄ちゃんの、私のことはもういいから。いいわけあるか！誰のために？今まで俺が。もういいんだよ、私ならもう大丈夫だから。大丈夫だと？死んでもいいっていうのか！バカを言うな。俺がどんな思いで。お兄ちゃん。エリカ！あいつを頼む。少し頭を冷やす。心配するな。アンダーゼロから戻ったら
エリカともちゃんと話し合う。お兄ちゃんは…そっか、アンダーゼロに…お願い、追いかけて、お兄ちゃんと千歳を仲直りさせてあげて。アンダーゼロは、ヴァルハラスターバの最深部にあるの。行って、お兄ちゃんを止めて。そんなの、どうでもいい。フーディエはお兄ちゃんのためのチームなんだもん。ジュードが解散した後、いろんなことが起きたの。お父さんとお母さんが死んで、私が病気になって、お兄ちゃんは私のために働かなきゃいけなくなって、自分が大事にしていたものを全部曲げなきゃいけなくなって、だから私が千歳にお願いしたの。お兄ちゃんが昔みたいになれる場所、お兄ちゃんの隣に誰かが残るように。だからフーディーは残ってなきゃダメ。私のために亡くなっちゃダメなの。It was like fucking climax of the game or some shit. What the hell? Come on, give me something good. Alphamon? Shit. Anyways, go back to bed. Make your drum. Alright, well that will be it for today. Well, not today, but for now. I'll be back later today. I'll stream some more.
Shit, I'm already late for work.